अभी वली को चित बोपे काम अफ्रीका हुंडर रनने अवरोपा अमेरिका गुठू वली गए चिपाती हालो हर कटे किसी से केरो अरे वली इदामु स्टोकुमा बर्ती से बदी वली नाले तीन गुठू और बदी किसी से हम माना निष्ठुति के मेरा एगरे बिया के नकुनो बात मेरा रखो फुर मेरा साथ मेरा तना फूलक निको अपोजी हाथ में केरोस कर रहे केन्या बुखे गोरे हाजे कर रो खाइयो लमा अभी केन्या बुखे गोरे हाजे कर रो खाइयो सॉरी नाइना मुझमें हुक्म बनी आपने ने होजी थाबो पानु ती समाज चालेला इरेवल अवन्नी होजी थाबो पानु ती समाज चालेला इरेवल अवन्नी हारो सिटिकुनिस इनमिना हुंडी जालेला किदामु आर्थिक समी नगाहिमु मामिली कनिति खबजमु कुमा कनिति नलिसु दल्लांची बाजी कमी आरारी कनिति बु नुफातु आमीन हातु not only this the responsibility to construct the country to work hardly to speak politely to ask excuse and to be diligent not only this the responsibility to construct the country to work hardly to speak politely to ask excuse and to be diligent opinion need to stand also to make her peaceful village for the for the coming generation. Not only the video but also all of you are responsible. Let us construct her like our father's culture by being together and by loving each other. This poem was produced and presented by me, student Simran Abi from SOS HDS School, grade 8 student. I wish you will have a good time here. Wish you all the best. Thank you. Betul.